pato Titi. Titi, vamos a jugar a adivinar el animal. Abre bien los ojos. A ver, ¿cómo se llama? ¿Qué sonido hace este animal? ¡Fácil! ¡Kikiriki! ¡Kikiriki! ¡Y es un gallo! Titi, este animal seguro no lo conoces. ¡Sí! Es un pollito y hace pío, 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 pío. Ok. ¿Y este animal? ¡Miau! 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 ¡Es un gato! Este sí es más difícil. ¡Au! ¡Au! ¡Es un lobo! ¡Ja, ja, ja, ja! Titi, estás haciendo trampa. A ver, este animal. La vaca y hace mu. Mu. A ver, ¿y este? Cri, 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 cri. ¡Un grillo! Muy bien, Titi. Ahora este. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Un cerdo! Titi, eres muy inteligente. Este seguro no lo sabes. ¡Ñe! ¡Ñe! Un poco difícil, pero es un caballo. ¡Ñe! ¿Y este último? Este último es muy fácil. Cuá, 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 cuá. Un pato. ¡Ja, ja, ja! Un pato.